membuat mobil besar, kita perlu banyak suku cadang. Ayo bantu Leo dan temannya, bersama kita bisa. Hey, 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 Leo kemari. Roda, bumper, mesin kasis, lampu dan kemudi bawa ke sini. Leo! Leo! Leo si truk. Lihat, Leo si truk meninggalkan rumahnya dengan suku cadang baru di baknya. Ini teman Leo, Lifty. Ia membawa balok-balok. Sepertinya berat sekali. Balok-baloknya ada di sisi sungai ini. Dan Lifty perlu membawanya ke seberang. Ia harus menyeberang jembatan. Maukah kau membantu Lifty, Leo? Ayo lihat apa yang Leo punya di baknya. Kita bisa membuat kapal bantalan udara dengan bagian-bagian ini. Bantalan udara. Badan kapal. Roda kemudi. Kursi pilot. Tempat penyimpanan. Lampu depan. Dudukan untuk kipas besar. Dan kelepak. Ada yang kurang. Bilah kipas. Bisakah kau menemukannya, Leo? Lihat, banyak sekali barang di rumah Leo. Di salah satu laci ini, pasti ada bagian yang kita perlukan. Manakah menurutmu? Benar, yang ini. Ayo, pasang bilahnya. Mesinnya berfungsi. Dan bantalan udaranya menggelembung. Semuanya berfungsi. Kapalnya bisa mengapung di air dan menyeberangi sungai. Lifty, muat balok-baloknya. Kapal akan mengangkutnya ke seberang sungai.
Bagus sekali. Kerja bagus, Leo. Kalau mau membuat mobil besar, kita perlu banyak suku cadang. Ayo bantu Leo dan temannya, bersama kita bisa. Hey, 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 Leo kemari. Roda, bumper, mesin kasis, lampu dan kemudi bawa ke sini. Leo! Leo! Leo, si truk. Sebuah kren yang besar sedang berjalan ke tepi danau. Dia sedang membawa jembatan kayu. Letakkan di sini, kren. Ini si Leo datang. Kira-kira apa yang akan dia bangun hari ini? Leo, turunkan angkutanmu. Wow, ini adalah suku cadang perahu motor. Dasar warna biru, badan dan geladak. Kabin untuk kapten, jendela bulat, ini namanya lubang intip. Corong, kipas, kemudi. Perahu motor butuh kemudi agar bisa belok. Apa perahu motor sudah siap? Tapi tunggu, mana kemudi untuk kapten ya? Dia butuh ini untuk bawa perahu motor. Dan mana pelampungnya? Kamu tidak boleh berlayar tanpanya. Leo, boleh pergi mencari. Para kapten sudah menunggu. Cepat, Leo. Itu, pelampungnya tergantung di pohon, Leo. Ayo diambil. Nah, itu dia kemudinya. Leo, ayo diambil dari kotak pasir. Robot-robot, sebentar lagi semuanya akan siap. Ini dia kemudinya, dan ini pelampungnya. Ayo, kita dorong perahu motornya ke air. Dorong. Tenaga robot tidak cukup kuat untuk mendorongnya. Kren yang kuat akan menolong kita. Lihat betapa mudahnya dia mengangkat perahu motor itu. Kipasnya berputar dan perahu motornya berlayar. Robot-robot, ayo naik.
Jalankan tenaga penuh. Bagus, Leo. Kalau mau membuat mobil besar, kita perlu banyak suku cadang. Ayo bantu Leo dan temannya, bersama kita bisa. Hey, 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 Leo kemari. Roda, bumper, mesin kasis, lampu dan kemudi bawa ke sini. Leo! Leo! Leo, si truk. Mobil warna-warni berkendara sepanjang jalan. Dan ini skuter, juga SUV. Mereka balapan. Jeep menyalip, namun skuter melaju ke depan. Ini Lifty. Ia membawa kotak. Lifty, ada jembatan di depan. Hati-hati. Aduh. Jeep menyenggol Lifty, sehingga kotaknya jatuh ke dalam air. Apa yang harus kita lakukan? Hai Leo, kau punya ide cara mengambil kotak itu? Lihat, Leo punya suku cadang baru di baknya. Tampaknya seperti lambung kapal selam. Ayo, pasang kemudi ke bagian belakang kapal selam. Dan menara kontrol di atas. Sekarang iluminatornya, 3 di setiap sisi. Hidung kaca besar. Ini baling-baling. Baling-baling membantu kapal selam bergerak di bawah air. Ini lengan mekanis. Kita bisa mengambil kotak dengannya. Hampir selesai. Sekarang kita perlu mencari periskop. Periskop adalah teleskop khusus untuk kapal selam. Dengannya, kita bisa melihat apa yang terjadi di bawah air. Leo, lihat lebih dekat. Di mana periskopnya? Sekop, roda. Benar, ini dia. Sekarang kapal selamnya siap. Kren besar akan membantu kita memasukkannya ke dalam air. Lifty,
Jangan sedih. Kita akan mengambil kotakmu. Kapal selam menyelam. Lihat, itu dia kotaknya. Lengan mekanis mengangkat kotak. Lifty berhasil. Terima kasih, Leo. Sampai lain kali. Aku penasaran ada apa di dalam kotak Lifty.